किस्मत को है ये मंजूर, क्या कीजिए। हाँ, फिर ले आया दिल मजबूर, क्या कीजिए। रात से ना आया, रहना दूर, क्या कीजिए। दिल कह रहा है उसे मुयस्सर कर भी आओ, वो जो रुकी सी याद बाकी है, वो जो अधूरी सी याद बाकी है, वो जो अधूरी सी याद बाकी है। Lason dak thak 60 second a videos nanglitum a clip bonaisi la aber WhatsApp number along nanglitum send iknon. Lahenlo free audition lo. Kardom, Dilimen Ravison Teron. Lasi non Karbi Anglong Singing Superstar Season 3 along anuttin akorte ingjir lapente lunsepi lunsepo keman kangtung atum jongsi akejoi pen jongsi free audition nanglitum pidunji pulote WhatsApp number along humri iknon. Lapente nanglitum anuttin abangphu bangphi pusitame audition pidunji pusi ning chethelo. Kardom.